күнүнэн Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсин. Ситэриилээх былаас үлэтин отчуота улуустарынан салҕанар, ол курдук Таатта Даайа Амматыгар уонна Октябрьскайыгар нэһилиэнньэ тугу туруорсарын бүгүҥҥү биэрииттэн билсин. Оҕону маассабай спортка сыһыарыы туһунан Чурапчы улууһугар үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин олунньутааҕы сүбэ мунньахтарыгар ырытыстылар. Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн чэрчитинэн Саха сирин артыыстара Владивосток куоракка байыаннай чаастарга кэнсиэрдээтилэр. Быйыл Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр үлэ миэстэтин реестрин оҥоруохтара. Бу туһунан нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун Судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Светлана Горюшинская иһитиннэрдэ. Ол курдук испииһэги байыастар компетенцияларын уонна квалификацияларын көрөн оҥоруохтара, бэлиэтиир буоллахха республика үрдүнэн байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьыбыт 880 киһи үлэннэн хааччыллыбыт. Судаарыстыба Саха сирин урбаанньыттарыгар көмөлөһүөҕэ. Чуолаан үөрэх эйгэтигэр араас өҥөлөрү оҥорор тэрилтэлэргэ өрөбүл көрүллүө. Ол курдук кинилэргэ анаан киин куоракка анал семинар буолан ааста, тэрээһиҥҥэ үөрэх министиэристибэтин исписийэлиистэрэ кытыннылар, онно урбаанньыттар экспертэри кытта интириэһиргиир боппуруостарын кэпсэттилэр. Мунньах бэбиэскэтигэр үөрэх бырагыраамаларын тула уонна «Карта юного жителя» бырайыак туһунан дьүүллэстилэр. Маны тэҥэ өҥө оҥорууга лицензияны ылыы итиэннэ бырайыактарга кыттыыга ирдэбиллэр туһунан ырытыстылар. Бүгүн урбаанньыттарга бу мунньах түмүгүнэн улахан көмө буолуо дии саныыбыт. Хайдах 189 федеральный закону социальный заказ нөҥүө тутталларыгар уонна биир өссө биир сүрүн проекпыт карта юного жителя Якутии диэн эдэр ыччат картата диэн сэттэ саастаахтартан 13 саастаахтарыгар диэри эбии үөрэх үөрэхтэһиҥҥэ үөрэҕириигэ кружоктарга секцияларга сылдьалларыгар көмө буолар диэн урбаанньыттарга улахан суолталаах буолар. Ситэриилээх былаас үлэтин отчуота улуустарынан салҕанар Таатта улууһугар үс хайысханнан бары нэһилиэги хабан, отчуот олунньу 12 күнүгэр түмүктэниэҕэ. Даайа Аммата уонна Октябрьскай нэһилиэктэригэр мунньаҕы үп министрин солбуйааччы, улуус куратор-координатора Николай Старостин ыытта. Сиһилии кэлэр сюжекка. Даайа Амматыгар күн бүгүн 255 киһи олорор. Олохтоохтор тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. Нэһилиэк тыын суолталаах кыһалҕалара, оскуола тутуута уонна Дьэбэгэн үрэҕэ туоруур муоста алдьанан турара отчуокка сүрүн кэпсэтиини таһаарда. Ыаллыы сытар нэһилиэктэрбит Чурапчы улууһун Хахыйах уонна Мырыла, Даайа ити суолунан туттабыт. Онон биллэн турара барыта тутуу, чохпут, барыта тиһоолунан кэлэр. Ити суолбут республиканскай масштабка киирэрэ буоллар икки улуус үбүлээн-хачылаан бэп баҕайытык уоллана этибит. Даайаммата бу оҕо үүнэригэр, хайдарыгар олус үчүгэй дойду сөп. Бастатан туран бу билигин биһиэхэ биллэр тэйэр хайа диэн хайалаахпыт, биһи оҕолорбут ону көрөн улааталлар. Балык да бар, бултууллар даҕаны, ходуһаҕа да тахсыахтарын сөп. Ону Даайа бу биһиги оҕолорбут итинник үчүгэй баайтык улааталларыгар биһи хаҥа оскуола турар саатыбыт сөп. То оскуола баар буллаҕына нэһилиэк баар буллаа дии. Чөркөөхтөр үһүс сылларын итиинэн хааччыйар киин хочуолунай боппуруоһун көтөҕөллөр. Быйыл өссө саамай сымнаҕас кыһыҥҥа дьиэлэрэ 13-15 эрэ кыраадыс сылыйарын эттилэр. Онон суһал миэрэни ылыннахха эрэ эһиилги кыстыгы туоруур кыах баарын этэн туран көмө көрдөөтүлэр. Дьонум биһирэйдэннибит, ити мин эмиэ эттим дии, ону ити эмиэ хайдара оччо проекка киирдэ, эҥин дьол проект хаһан оҥоһуллан, хаһан бу котельнай тупсуо биллибэт диэн баран эрэбин эмиэ. Онно хас сыл тоҥорбут өссө биллибэт. Маны сэргэ 2020 сылтан тутулла сатыыр Балтан Ойуунскай аатынан култуура дьиэтин тутуута уһаабыта-кэҥээбитэ эмиэ кэпсэтии киинигэр турда. Культура кинилэр оттон билигин хуут дьыалата бүттэ, түмүктэннэ, оройуон дьаһалтата хуутунан кыайда, онон билигин суут быһаарыытынан тутууну ыытан иһэр тэрилтэ ылбыт авансатын 5,1 мөлүйүөнүн улуус дьаһалтатыгар төннөрүөхтээх. Тутуллан хаҕаламмыт объегы хаалларбаппыт, бэйэбитигэр атылаһан ыламмыт дальше иһитэриэхтээхпит. Маны таһынан күн-түүн аайы үрдүү турар уматык сыаната тимир суол гаас кэлиитэ, онтон да атын ыйытык киирдэ. Правительство үлэтэ бүккэ нэһилиэккэ сөптөөҕүнэн сыаналанна. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Тохсунньу ыйга Саха сирин олохтоохторо түөкүттэргэ 5 миллион солкуобайы ыыппыттар. Ол курдук сыл саҕаланыаҕыттан полиция үлэһиттэрэ тэйиччиттэн түөкүннээһин 164 түбэлтэтин уонна баан картатыттан 64 харчыны устууну бэлиэтээбиттэр. Холобур, бу күннэргэ Алдан оройуонугар эр киһи 1,5 миллион суммалаах кредит ыла сатаабыт, банк үлэһиттэрэ тута өйдөөн, полиция үлэһиттэрин ыҥырбыттар. Түкүттэрэ кэпсэтэ сылдьыбыт эбит. Уонна кинилэр эппиттэринэн ити сорудахтарын толорон 1,5 миллион сумманы ыла сатаабыт эбит. Ол курдук кини полиция отделыгар тиийэн биирдэ 2 час 2 чаастааҕы кэпсэтии кэнниттэн биирдэ өйдөөбүт. Бу түөкүннэттэргэ албыннаттара сылдьабын диэн. Билбэт нүөмэрдэргититтэн эрийэн кэллэхтэринэ ылбат буолуҥ, кэпсэппэт буолуҥ, бэйэҕит СМС нөҥүө кэлбит кодтары эбэтэр банк картатын нүөмэрдэрин, бэйэҕит ити паспортнай даннардаргытын игин билбэт дьоҥҥутугар этэн биэримэн. Судаарыстыбаннай өҥө порталларын нөҥүө тимир көлө бас билээччилэригэр массыына кыһалҕаларыгар сыһыаннаах анонимнай суругу ыытыахха сөп. Чуолаан суол саахалын, эвакуация, сигнализация туһунан итиэннэ суолу бүөлүү турбут, көлөһөтө тэстибит, фаратын умулларбатах, эбэтэр түннүгүн аһаҕас хаалларбыт буоллаҕына сэрэтиэххэ сөп. Тустаах суругу ыытарга транспорт уонна быраап быыска киирэн, транспорт бас билээччитигэр кыһалҕа туһунан иһитиннэрии диэни талаҕыт. Медицина национальнай киинин патологоанатомическай салаата пациеннарга цитология уонна гистология чинчийиитин ыытар. Анализ көмөтүнэн искэн ыарыытын быһаараллар сиһилии бу туһунан кэлэр материалга. Медицина национальнай киинин биир уустук үлэлээх лабораториятыгар үктэнэбит. Бу манна эрэ икки атахтаах клеткаларын чинчийэллэр. Ол иһигэр 80 бырыһыана тыыннаах киһи киэнэ уоннааҕытын орто дойдуттан күрэммитин кэннэ үөрэтэллэр. Маныаха тыыннаах клетка тутулун хайдах бытарыйан арахсарын мөлтөөн хамсаабатын эрэ буолбакка, ханнык эми биэрдэххэ күүһүрэрин эбэтэр кэбириирин билэллэр. Сылга 103 тыһыынча киһиэхэ гистология анализтарын бэрэбиэркэлииллэр. Цитологтар 78 тыһыынча чинчийиини оҥороллор. УЗИга эбэтэр эндоскопия кэмигэр искэҥ буллахтарына биһиэхэ биопсия ылаллар быраастар, онно биһи ыыталлар, ону биһи под микроскопом көрөммүт заключение таһаарабыт. Туох баар биологическай материалы аныгы аппараттарынан көрөллөр, бу криостат диэн тэрил клетканы 14 градуска диэри тоҥорор. Онаан операция буола турдаҕына кытары аналиһы ылыахха сөп. Аналиһы түргэнник сып-сап ылан баара-суоҕа чаас иһинэн түмүгэ чуолкайданар, онон сирдэтэн ыарыһаҕы эмтиир ньыма чопчуланар. Лабораторияҕа ордук элбэхтэ дьахтар түөһүн уонна төрүүр-ууһуур уорганын бэрэбиэркэлииллэр. Биирдэ гинекологка сылдьан баран, иккитэ-үстэ аналиһын бэйэтэ туох гинекологка тиийбэккэр повтори гынан сөп. Уонна метод бэйэтэ буоллаҕына, арый түргэнник оҥоһуллар, быдан информативный буолар. Уонна хас даҕаны методка барыан сөп. Биир живиалаттан ПЦР ылыахтарын сөп, иммуноцитохимия ылыахтарын сөп. Улахан лабораторияҕа биологическай эттиги республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаттан уонна атын сиртэн тиксэрэллэр. Ону үйэ чиэппэрэ, ол эбэтэр 25 сыл харайыахтарын сөп. Күн бүгүн национальнай медицина биир тутаах сиригэр 60 киһи үлэлиир, ол иһигэр 23 быраас түбүгүрэр. Киһи тыыннаах уонна умуллубут клеткаларын өссө Алдан, Нерюнгри, Мирнэй, Ленскэй дьоҕус лабораторияларыгар чинчийэллэр. Екатерина Мосова, Вероника Таюрская, Иван Сорокумов, Дьокуускай. Дьокуускайга кыһыннары күөх үүнээйи олордоллор. Ол курдук тобуллаҕас толкуйдаах саха уолаттара 2 сыллааҕыта теплица тутан, салат хас да көрүҥүн уонна да атыны үүннэрэллэр. Ону иҥэмтэлээх баатаҕа гидропоникаҕа олордон автомат көмөтүнэн ууну куталлар. Өссө уратыта диэн салааты түөрт этээһинэн өрө таһааран үүннэрбиттэр. Инньэ гынан кыра иэннээх сиртэн киэҥник олордубуттааҕар итэҕэһэ суох элбэх ылаллар. Ааспыт сылга 100 тыһыынча салааты уонна да атын атыны быһан Дьокуускайга эргиппиттэр. Халаат буоллаҕына наһаа итии температураны сөбүлээбэт. Где-то 18-20 градус иккэрдинэн туттахха киниэхэ олох үчүгэй условия буолар. Сиик өттүнэн буоллаҕына 65-тэн 65 бырыһыантан таһаарымыахха наада. Ол иһин буолла биһи манна вентиляция холбубут. Холобура сиик үрдээри гыннаҕына вентиляциянан здание иһиттэн үрдэрэн биһибит дьиэ иһиттэн. Быйылгы былааммыт диэн Хаҥалас районугар теплица туруорар санаалаахпыт. Уже күһүн этэҥҥэ буоллаҕына оҕурсуу үүнэн турар буолуохтаах. Чурапчы улууһугар үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр олунньутааҕы сүбэ мунньах бастакы күнэ Чурапчытааҕы государственнай спорт уонна физкультура институтугар буолла. Манна үс секциянан оҕону, нэһилиэнньэни массовай спортка, физкультурнай хамсааһыҥҥа угуйууга үлэ барда. Мунньахха нэһилиэк баһылыктара, үөрэх тэрилтэлэрин салайааччылара, физическэй культура үлэһиттэрэ барыта 165 киһи кытынна. Оҕо, нэһилиэнньэ чөл, доруобай, чэгиэн туруктаах, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буоларын ситиһэр үлэ торумун быһаарыстылар. Маны тэҥэ секцияларга сырдатар, үөрэтэр ис хоһоонноох докладтары институт преподавателлара, научнай үлэһиттэрэ сырдаттылар. Биһи аһылыкпытыттан, саамай биһи доруобуйабыт тутулуктаах. Тугу аһыырбытыттан, күннэтэ тугу иһиирбититтэн, онтука доруобуйабыт тутулуктаах. Күннэтэ биһиги сүүсчэкэ элемент ылыахтаахпыт, белки, жиры, углеводы, минералы, онно все фитонутриенты. Без араас дьүһүн оҕуруот аһа уонна фрукты уонна ягоды баар буолуохтаах. Промышленнай эйгэҕэ билиини сомсор устудьуоннар, эдэр профессионаллар күрэххэ бэйэлэрин сатабылларын тургуталлар. Тэрээһиҥҥэ барыта биэс орто анал үөрэх кыһатыттан ыччат муһунна, кинилэр биэс компетенциянан киирсэллэр. Мантан биирдэстэрэ синтез уонна минераллары оҥоруу көрүҥ буолар, бэлиэтиир буоллахха, тустаах компетенция быйыл бастакытын киирдэ. Эдэр профессионаллар күрэхтэһии үс күн устата ыытыллыаҕа. Заданиябытыгар былана креативный час элемента киллэрэн биэрдибит. Ол эбэтэр үс күннээх күрэхтэһии буолар. Бастакы модульга оҕолор чертежунан үлэлээн бараннар, ол аты кинилэр чертежу сөпкө ааҕан, сөпкө суоттаан, металларын сөпкө барытын араас металл бэриллэр сөп. Кинилэр быланна бүгүн эр буолбакка бу үс күннар серебронан үлэлиэхтэрэ. Ол онно бэриллэр пластина бэриллэр, проволока бэриллэр уонна трубкалар бэриллэллэр. Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн чэрчитинэн Владивосток куоракка бырааһынньыктааҕы кэнсиэрдэр буолан аастылар. Ол курдук Саха сирин ыалдьыттара үс байыаннай чааска Сергеевкаҕа уонна Уссурийскайга кытыннылар. Артыыстар 11 тылынан патриотическай араас ырыаны толордулар, хомуска оонньоотулар. Кэнсиэрдэргэ 300 кэриҥэ киһи сырытта, олор ортолоругар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара эмиэ бааллар. Бырааһынньыктааҕы дьоро киэһэни оһуокай үҥкүүтүнэн түмүктээтилэр. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу норуотун дьиэтин ыҥырыытынан «Сказочная Камчатка» диэн фестивальга кытта кэлэ таарыйа бу Сергеевка бөһүөлээх, Уссурийскай, онно Камчаткаҕа эмиэ байыаннай чаастарынан кэнсиэртии сылдьабыт. Бэйэбит олохтоох уолаттарбытын сүргэлэрин көтөҕөн, өйдөөн-өйөөн бу туох кэнсиэрдэри оҥоро сылдьабыт, кэрийтэлии сылдьабыт. Күнүскү сонуммут итинник көрсөххө диэри.